Ih hnoi ziux deix bun mienh muoz-doic mbuo mangc. Yie mbuo naaiv deic-bung zoux nyei. Yie mbuo naaiv deic-bung zuangx ndiangx ga'fei naaiv kouv nyei. Taux naaiv lungh horngc nyei ziangh hoc, 11, 12 hlaax, 4 hlaax nyei ziangh hoc naaiv maiv wuom naaiv njang nqaai naaiv orqc. Yie mbuo yaac cingv longx nyei, la'benv janx lo haaix daaih tengx wetv njang naaiv. Wetv njang daaih cingx daaih maaih wuom fungx deix biouv. Naaiv gaax nyanc kouv nyei, ziux deix bun mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Naaiv hnangv nor, deic-bung naaiv gaax nyanc gaax. Naaiv daaih zuqc zoux hnangv, maiv maaih haaix zoux. Naaiv ziux deix naaiv bun hnangv nor bun. Naaiv yie nyei njang, wuom nqaai aqv, yie wetv daaih, yie nyei nqa'haav longx wuom daaih fuqv deix ndiangx-biouv. Kouv haic oc, zoux nyanc aqv. Daaih maiv haaix nyungc zoux, daaih zuqc zoux hnangv nor, zoux gong, zoux gong zoux liangx naaiv hnangv nor. Zungv maaih ndaih daaih hniev, maaih ndiangx-biouv daaih maiv maaih wuom nor yaac mv duqv nyanc aqv. Daaih qiemx zuqc wuom fuqv lo haaix, daaih zuqc cingv duqv jaa-dorngx jaa-sic janx la'benv haaix zoux mv duqv. Ndortv nyaanh camv gau. Ziux deix naaiv ga'hlen naaiv. Mv ndiangx-bung nor naaiv fih hnangv nyei domh zuangx njang. Mienh camv buonc nyei longx mv baac zungv nqaai nzengc aqv. Naaiv hnoi duqv nduqc nor yaac bungx deix mv norm njang nyei wuom nzunc, maaih deix wuom mv ndiangx hnangv. Naaiv hnoi yie bungx, yie mbuo bungx naaiv. Nyei njang wuom naaiv wetv nyei cuotv deix, ninh mbuo daaih nqaai nzengc naaiv wetv mv tengx wuov. Se gorngv mv bungx mv tengx bung norm njiec naaiv ndiangx nor yaac nqaai liuz, mv norm njang hlo nyei oc. Nqaai mi'aqv, naaiv kouv haic.